Paeaso fia Waso foi wafalua nua Here to me ua ata Ole me wa manigi loi bata Ua moa tu ole malama lama Hai ufi sile apongisa Mai mau peana lele oti O mafutanga wai uile tangi Uteleilo aina lutai milene Manuela malanga Fantastic malu ali Se filo ilani Talo fai nai ainga Ufana fa apia matua Ua o otia o langona Ua he moto ka faufunga Ua moa tu ole malama lama Hai ufitile apongisa Mai mau peana lele oti O mafutanga wai uile tangi Uteleilo aina lutai milene Manuela malanga Fantastic malu ali Se filo Mai mau peana lele oti O mafutanga wai uile tangi Uteleilo aina lutai milene Manuela malanga Fantastic malu ali Se filo ilai Lea tuai, mātou te puna no atu I lawa whio le nei tu la. Mātou te vi ia oe. Ia e alofa, ufi ufi mātou I lawa nganga pa ia. Amene. Ufi ufi loa nganga. Ufi ufi loa nganga. Anganga sae. Ufi ufi mai. O te nofo filemu Fata si mai Yesu Hanganga sae Ufi ufi mai Sweep over my soul
Jesus' feet, sweet Spirit, sweep over my soul. Oh, falling.
for you.
se ua iloa no fina ngalo leli o ai se ua pule fatasi ma oe na e foa i mai na e faia mea uma o oe o lei uma ia vini ia oe e whaamamau
This is like being an undertaker, not the. Maria Tayin Mansa, Onga Toya Tua, Tiu Mero Tino, Onga Sa Mania, Sofu Maria. Amen. Tātou tutulai wātasi mo na matire ina tātou saminga, ora. Oh
sala i lunga o le tua te mā lea a whio mai i o tātou ai nei mo toi sauninga o tātou tina tātou si whakatase fu manamalo ki riso i le suafu le te mā ma le alo ma le ngā pa ia. Suapa mamalo o Yesu Cristo. O te pātaro pātuai, i dua ki o ngā pātere, pāpea kōrere, pātia mai no mā, o ngā pai dona, tātou awa iai, e mori maurina, e aso si o ngā kōrina. Paeaso, Taveuveu. Na solo com a maioria da sua sepulcro sem tema. Ele está se indo aonde? O Aiba suru lima nem tausama. Mas e a Manayasa.
se pun kasi mato, there's 11 of us. And kailangan was po lima mato na tupunga may siya mato tina. Including kaya kanawa mato kana. O sa makita ngalo mata o na inibantan yung manos kay Maya ano okay, kaya mo pa ng mga kamakuha kaya okay yun o zero sa tumato yung sa tumato sa ono po mo o Filifili po o leana mea la pai o te leiloa pe whawhiwhianga kea e si o tina sa o walu ai loa ma whaila o course i le Ignite College i le tausinga o mam la a uma la whaiu la o ai mai loa mai mai o no folo o le to e alu e pa uma le a onga le sa o alu iai ia sa o walu sa o papea a tonu foi e ala ona i tangata ave matu e lese ngalu e ngapai ngofie ale ai le passion o le love ia te oe and care e de tai ma pai ona e pai ale nga duenga e se me pai ngata e momoli atu ai la o whaftai na yo uso o Ana o Lina o Viena Maria whaftai atu lava ia o tō e le ma pai na o pai a po le nga duenga pe anga ko le fisosoangi mai a kia o le mātou tina sa e le mātou whale Samoa ke le ai Samoa e le mawhainga e le kukuru ngā whale e alu e fua mai le lau o se tina Mālosi o se tina Taveuveu o se tina e le iloa le lava ai a fufi umanei mea umai le alofa. Ale ai se alofa. Ele ai se o ngā. E awela o whaftai whapitua i a Father Michael Anderman. Whaftai lava, Father, i lo e te awhio atu lava e whaau le suau ua a si o mātou tina e so o se taimi. E le e mana o mia e mātou. You always there to bless our mom. Whaftai te le lava le whaalo alo, Father. E momori fo ila o whaftai i a Lucia ma sa vale. I aso sa umai o atu e whai langa whaamangkunga. Momori atu le ma i alofa le tua. Sanga fōa i pēa le Mālosi. Ma le manuia i a o lua wheanga i ai ma le nei ngā luenga whaingata. E le o toi tau ngōwhia ni pensingi e whewa i ai nei aso. Ai momoli atu le whaktai te le lava Lucia msa vali. O ainga ma lava o uso. O tu whanau o tuangane o si o mātou tina. O cousins. O le sa involve ma lava i le tau singa o mam. Ai pe uma o le mea ngā le wau di ailonga iwa se pulima. O le koa kele o ngai o ka sengi a inga si o mako ki ngā. Pāpea ko i a ingo si mako ka mā.
our aunties and uncles, cousins, whaakitai lava le alolofa ia mam. Ia. O si moli mau pupu lea, o te oi, o te whakitai foi. Ina i o uso mana i o utuangane. I lo lato tu mai o le loto atua e mapai ei o na upai atua se moli mau. Mo si o mato tina. Ia, a whai e se o mam, e se si po whelava sa inga foi. Pa mole, pa amangalo matatalo mo lona nganga. Na fio mai lava Yesu mo tātou anga sala. Male, ami o tonu. Ia. Te whaktai te le atu lava mo mea uma o tō whaia mo mam. A le atua pule tele, tu e whatutumu mea wawa noa. Ona o tō alofa i si o mātou tina. Ia ai whamole whatele i ele mātou pia se fia usu e wha uma i la mātou muri mau. Ia, aftai o nau o tō whafonga i mōn mau o tō whawhine. Ia e te tonu po i tō tele tātou le i e le sila pia po i tangata nei tū atu. Ia o au o le atari o le tuinga le ava. E i Taveuveu lea e sa nofo ma le martinale o mātou. Te nofo le roi taunaki. E o mau o tala o usuia le fono si a mātou tinea o le ala lea o le malanga mai. E le whai ala sina moni mau. Ia e mo na mole i le rāpa te tele. E le au whainga longa stofi le atua. Ia sunga ia patele no patele. Ia o tau whaafonga po o whawhaino i atu le patele. Ia e tusa nei tai au mātou o fie. Whaftai le anga leo le tua o mori mai lau tō fua ma so mātou maros. Ia o wāle to iaso mātou tina lea. E lai titi asina mon maua. O le a le taea tele ia. O le au le taea uma tau sanga ia ta ua ma i. E se o mātou tina nanga e le iau le ila mātanga i tau sanga ia. Ai i le mātou mātanga ma lo tina ama ta mai i le roi taunaki. O lewa, tele tau sanga mātou mafuta i le roi. Ta mātou lotu le, o mātou e lotu ta iti uma. Pe tae o whātū le lotu sa moa me tisi taunaki. Ia, mātou lotu uma e alemu lo tina ama ta mai i tau sanga mātou noko e lo. Ua o na whamai mai e tamā, ia, ngosoi na fio mai nei, i au kilani meo lene no whai i au tō whawhine mai sipoi o le ala lea ua, i maliu au tamā maliu nei au kilani, i le i maliu nei pina. E awo o tō i maliu lo kina, e awo o maliu ai nei i au kilani. Me la lea te whaisa mon mau, i lo kina. O whaea sa tau sia mai au o raki. E lei o te o laifo o leso tina mo a o tina lavare. E la lea oa na awa e whesi na tamai mon mau. Langa o whaea na tau sia mai au o raki. O le tina sa tau siola i tama, ta tau tua. O se tangata loto mau lalo, whaalo. E se po i tau sa fia o ingo le nei tina. Tasi ale mea o te maitau i lo tina, e le whaina ngā le te au o na atonu sila fia to telo matua inga. O se tina teu fōringa. E mustu tele whaea e aru se mea
ele sala monongi ma le fo li ko ai ele vai tanga ele foi no ngalo e tau e tingana o te ngia to ina o la wo al teni la o se mea la te wa vai ola so va mai fa ai o te la tu ke la longa le al mongi fa e se sala no kwa mongi aiole au fa kusa le mele iloptina te fa kusa il canale a pe o le kuang foi ngata i lo fa kusa io le ia ke awa ia mo ma fo io le ke wa ya fa ia fo dinga ya au le pe o le kuang mo fo wa pe ia le o le ska ka pi fa ka mala fa le ya mo ke le yo fo ya a le kuang fo ia mo fo e kaunga e kausi fa le yo fo dinga pe la fa ia le lei vai le fra mo le mau ngai lo ki ngai mo vai e o le mo fa le sei esse la o le fa pe ia mo ia la mo fa la mo le fo ringa o fa ia yo la nga ki wa fa ia fo ringa le yo le pe ni lo la mo ia ko ia me la le pa wa mo mau po la ba a roka la pressing mo mau mo sa o ka wa ko sa mo mau ka ma mo ko il ia ma wa fi ni yasu ko yasu ba ko tinga o ko wa ko mo mau o te ka su ko fa fi ia me le ai no la longa mo ko yo o me a ku ro ka ia e ko fa nganga ni ma ia la longa mo me ka le leo i ai ko pa o ne ia au masang maka ko sa mo me au ko ka kala lo leo ia longa mo me ka lo mele na kaunga si mo pula ia fa kai la le ko ma ko ai ko singo se ma ko kinga o lo wa inga le mo yo sa nga ku mu o ko ma le ia o la ko nga sa ko sia se ma ko kinga nge sa tu so nga wa kinga ia wa ko singo se ma ko kinga ia le wa o suia fo ia e taua e se pe loko ka ko le se me fo me o masang e o ka ko nga ke mulim le ia mo le ku la fa ka kele ya fa nga lo kofi le ku sunga pa kele pa ke ia awa fo le lua ga gwen go bala nga yo do ka ko kai ia ku la pa pe fa kai mo fa maros mo fa ma pa fanga ia wa fo le ai fa go vau e o ma ko kai ia lo fongie le ku ia la o kupea ia ko fa pa ia ku ro ia wale o folo mo para ngai o ka kai ia no mi kele ko sa mo ngai as pa kai ele sua pamalo le tua le ao le carecia au te tula ia o tau luma tau paisi ni mo pura mo le mafutanga auso matua ngani o pahea leo ni motor pau silfia wa ora tali ole tuangane faia ole swafa o toma papua tuia Josefa to tonu ia i tuangane o faia mo no uso e to van to iwa ila tu tine to tontama la fainga fa nau o Josefa
Mana usunga e whātu leo leo po tō i ata. Tō spumare lua. Usunga mua i o sepa lea whinga o te o i lau nii. Tō loa. Wae ngapa tō whā. Si lau nii o lau tamā. O sesa. Maltama i ngoi a sisa o lo tanu nei. Niutini. Ne mea sa whaiwhi awa i Papua Kini. Maliu leo sesa. Te usu lea, ia wha unga lea lo fiu, sa le panga ia le pata. Whaere ngapa, tō tōru tamaitai. Leo na tua vai moe, lo na lua maame, lo na tolu tipo, lo i suli o tui maame. I tēne e tō tōru, ua wha i langi umani whau launga. Ona mariu leo le tina ia wha unga. Lo tō usu moi leo tō ina le a fine o bui, ia moa i langu. Ile tamai tai mo ia fae o lo i ko ai fae. Fae nga e un matua fae o matai tus mo le la tu ngane to tasi fo ma. Pita yane u fae langi le po launga la tiki na mal tapa o le au le ngafa wa pa. A toi na u to lua. O le mari mo le tina na matai mo la tu ngane to tas. O le tau su da le tamaloa fae ngotane o yo sepu fae pau. Ile a fineo le aso i lufi. Tamai tai mo tamane. Pae leo le ngapa. Sa fai mo le tamalo. Tangi mai ala. Ili fio o mai. Pei loa i mo lo nousa mo tau mga mai ai. Pei taiane e le mo fai. Ono le koviti sumareiva. O lo le tatalai. Le maoni sila nei iau te roa. Mo le tātou watunu. E pele iau te oe maa o mai tātou umba. Ai toi o sa fai. O tau alofa, o lea saufa i na mātou tinarea, o la ua ia. O whātino lau mea i aina nei aina sa tui atua. O te toe, o toi tangata i matoi utaia, o le mātou aina. O le ngapa leo le mātou aina, tau whaamutala talat, e le māsani he ele teine lea, e le māna manama te le ai. Sina tala pupu lama. Pāua aula au whaamutananga, o te fia tau tala pere whata o to Solomona e tolu sumatas. Ane whai upa si fulu e o le sumalua e whapea. Lea leo mamau atu o na puto a tea. La sapa e pa o tina, sa whamina tuina. I le salapo le kerope le lololangi, ma o te rone i so se whai taulanga, ma so se tovine. Ai whai mai le tala ane whata o to Solomona. O le a wha mi o le lei. Wai e a se wana mau. E sini lona tau i penina. Ua whātua i a te ia. Le loto li no lenga. Le loto o lana tane. E le matiwa o ia. I o loa. E anga le lei o ia. Ia te ia. Ae le anga ia so uma o lona o langa. E ana nau mau ia le patao to Solomona nei. E fitai ai le nei ia ma le matou maafutanga ma lo tina. Le anga sa tausi ma whawhanga ma whapere e whaea i matou a matou laiti. Ta whai koi poto a whaea i ato le whauni. Ole ta mana vanga ne. Ai o nima paea o le tangata anga le rei e rei loa loto le anga sis e rei loa tau mui e rei loa whau ui so stai le a fo iwa sau no atu ia le sunga i le au nei ia ver ia e le rei e sau le rei ale tala e sau le rei e mori mwha maoni ina nei te ua umine tei ai ke le lo fi tau tala i le au ngā o le reitina. Paulawan mātou tala. Ia alofangia le atua. Ia taunu. Ia maua so no whaka mau i le rangi. Le mea lo tau sini o i ai. Le au kerusianu. I le ola e whaavau. Pātele, o le moni mau pupu lea. E manua lau fia. Ma le tātau ai. O tele pi tau tala tu logo leu peto i atea. Ai una ua wamele taimi. Te le laman ngā nuenga. Pitai tunga ne whaia,
a fionga ia patene. Manuia le so, ma le tātou marutanga whakatai.
iso, o la li o whaora. Whaaso atu lea, whatuatua whanau, aina, o me masani. Let us pray. O God, Almighty Father, who have strengthened us by the mystery of the cross and promised us a share in the mystery of your Son's resurrection, mercifully grant, we pray, that your departed servants, our mother, Taveuveu, may be gathered into the company of your chosen ones. Lofongia le ngangoro maputina e tua. Lewe palaunia mani o langa. Whamaea na ngaluenga whiau. Ai maiso kuwhinga whatina e tofia teia. E ala le whatuatua. Fura atu lo alofa tu noa. I whanau a inga. O me masani whapere karesia. Lofongia whamangalo ni o te sema mai waika whatangata ni o langa nei. Ai mapuatu o yere mālo e saunia mo i mātou le tua. Pa mawhanawhana o nganga I whanau na ainga lua. O me māsani o whakau wau. La mātou o lenga nei a latu mātou li Jesu Kiristo no wau. O le so I fumu pule whaatasi mo ore mawhitanga ma le nganga paia. O le tua tua tasi mo le whakau wau lava. Amen. Nala mai. Ole Mansua, Death will be no more. E whaia e owa o awile nei maunga monu umar whainga ai o mea lelei. O le tausa minga o waina watu wai alu. O mea sili sili o na lelei. O waina wa whamanino ina sa tu wai alu. E wha umatia fo e ia le nei maunga le ie ufi ufi. O loo ufi tia ai nu uma. Male ufi ufi e ufi tia ai nu ese umalava. E wha umatia e ia le oti e wha babau. E so loi ese a fo ia le ali o ye ova o loi mata I mata umalava. E wha atia ese ina fo ia le ngaolo na nuu I le lalulangi umalava. A wā wa wheta lai mai ai ye ova. O le aso e wha pe ai, wha uta, o lo tātou watua le nei. Sa tātou whatatali a te ia. Ua ia whaolaina fo'i tātou. O Yehova lava le nei. Sa tātou whatalitali a te ia. Tātou te fia fia, ma oli oli lana whaolatanga. O le upu a le alii. O lona lua o folfolaina o fionga paia le tua. Ua maua mai le tusia Roma. Roma I lona matau koe ono
a olona foi upu e tolu whangata mai le whā. Ona to e si ilea le foi tau le foi upu e walu. Whangata mai le foi upu e iwa. The second reading from the book of Romans. Don't you know that baptism which united us to Christ, we are all baptized and plunged into his death. By his baptism in his death, we were buried with Christ, and as Christ was raised from among the dead, by the glory of the Father, we begin walking in a new life. We know that our old self was crucified with Christ so as to destroy what of us was sin, so that we may no longer serve sin. If we are dead, we are no longer in death to sin. But if we have died with Christ, we believe we will also live with him. We know that Christ, once raised from the dead, will not die again, and the death has no more domination over him. This is the word of the Lord. Thanks be to God. Whamole mole tutulai mai ia mole polfloino le tātou evangelia. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Chapter 11, verses 17 to 21. When Jesus came, he found that Lazarus had been in the tomb for 4 days. As Bethany is near Jerusalem, about 2 miles away, many Jews had come to Martha and Mary after the death of their brother to comfort them. When Martha heard that Jesus was coming, she went to meet him, while Mary remained sitting in the house. Martha said to Jesus, "If you had been here, my brother would not have died. But I know that whatever you ask from God, God will give you." And Jesus said, "Your brother will rise again." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Ala mai. Talo fai. Mariu tonu lava tina ia whae ai le oas whanau. Ta solo fulvaru a pelila. E tau sanga nei. Ia ai so o ai male aso tina. Leon ta ue se tasio tato muri mau. Le tiaso tina. Se aso silisili male matanga o fie. Tato whae o tato tina. O tal tonu e lo alala to tel fanau me sele to finia ana mai la to
E vatu e wholo wangang whaftai ia te o tau uma lava o usoma tua ngane o ana mole tau singo si o tātou tina. A wa o aso uma e lua tuele mātua si e singa ma sāwa le malusia. E te tau wanga ia ingisi o le whare. She never be alone. She was always in company of her children, grandchildren and family. Yo teltonu le nganga fole na amu ia o tau. Whaftai atu ai foi. Mo le tau singo le tina nea wai ulawano na soifua no naola i o tau lima. On mea matanga o fil na wai amu ia le tangata. Whai mele ia le Ten Commandments ia e awa i lau tamā ma lau tina e wha lewa ai o waso le nu. A fionga pai o le atua pe tatou whaafonga whanongonongo iai e matango fie mai e whaautu lea mo i tatou uma lava lo soifua maola. Mai le whengenga tuai le tuisa Isaia o lunga nei maunga o te tāpena ai se whainga ai silisili o mea manongi o mea aire lei o waina wa atoa iai maalu. Lona winga, o se whainga aile o tā penaina le atua mō lana whanau. Lungo le maunga o karewālio, tā penaina le atua le taulanga o taulanga. Le whainga taulanga sili sili, i le ai seisi taulanga, e toe whaopopo iai. A wā wale tu la fo ina le atua le tangata sa whaira na whaatusa. A waia fo waino na lo pele to atasi. Sa wha pele pele iai. Ina iaoti, ma sae sae, ma tanga, talu ai o le tangata ng salamao. Ia wha o laina. Ese le matanga o fie. Na wha popo mai rea le profeta Isaia. Wa o lunga nei maunga o le aso loia e se ai le puni mata, le puni fufonga o le mama le matanga o le angasala. O lunga nei maunga o le aso loia e se ai o loi mata le whaanoa noa o le angasala. Ai whaari mai le malama lama o le toe tū manu malo ke riso. Whaolaina o le tangata angasala. Le toe tū leo ke riso leo tātou ai le aso o lo tātou baptisonga. A vei tātou whanau o le atua. A vei tātou o itu tino le atua. Lana e kalesia lalang nei his mystical body in this life, in this world. Ele ngata ilea our tātou identity, our number one identity here on earth as Christians, as children of God, sons and daughters of God through Him. Lealo le atua. Wa avei oe mau. Wa afafine ma taliia le atua. That's our number one identity. Wa oi tātou. Oi oi, oi ia. Fai mai salamu e peo tangata o le mutia. E tā tupu, e lau siusi, i le tae au seng seng. Ai ango kui fore la, ia ma koe mate atu lava, o na malosi. O tātou waso e le whaitauina. Pita iano le alofo le atua. Na ia fōa i ero naro pele to atasi. Leo tātou ai nei, pe on tau sila mai le mōri mumu lea. O lo tātou, we are still on celebrations of the resurrection and the victorious of Christ through death and the tomb. Na vea ke riso mo tātou malama lama. Le aso na tu patisonga na tutu na le mōri o koluse. Le mōri o le mōri.
Le whailongo ke riso o io le malama o le lalulangi. Na te wha malama. Ala e aon tatu savalia. O o le ala le kumoni ma le ola. Le aso da tau papatisonga na sau ina i tātou pe na fufu ina i tātou le vai. E wha mamma e se ailang saltu wha solo talu mai a tamu ma eva. A vea e fwoi tātou o le mamma solo a toa. Le loto mamma leo whanau le atua. Peta iane o lo tātou wola masoifua i le lalo langi nei. E lu tau wina e pei tātou le angsala ma le fili. E distracta i pio tātou savalinga ma le atua. Ai whawhitaia le atua no nanga le lei. O lo maua pele tātou of noa. As long as we feel sorry and go back like the prodigal son. Ina i ua malama o ia i le sese ma le mea wa ia whaia. Na tūlai ma toe foi i le whaler tama. And ask for forgiveness and mercy. Whapenal tātou o langa. Because e leise se ato atoa no sanga lei. O aile tangata whai mai ato atoa le lei le ai. Na o Yesu. Na o le atua. Ato atoa. Ao tātou e pa upere ang salamane. Ma tuina naunga soi fonga nei. Tātou toi fu i le atua lo i ele sakala meto le confesio le kalesia. E wha ma mai o tātou ang sala. A waile ma na o le fidengalo le atua ina oti tangata. A ia ola. I salamo ma ola ma toi fu i mai i le atua. Lea na sia toi Yesu le aingo. Se tasi o ainga sa vāvara lato mafutanga. La salo mona tua whawhine to alua. Bo maliu la salo le wo Yesu. O tāri ngā mai foi tua whawhine ma ainga. E dauna fio atu Yesu a wā. Se whai ngā wo ma whana lato whai ngā wo ma mafutanga. Peita iane pena sila fia na whātua tua Yesu. Lena taunu atua Yesu. Ai sau ma reta ma ote mai. Ma kua i e whai anga kēlea. Anga e ngei. Se manua le oti lo tuangani. E tali Yesu. Ile i oti lo tuangani. Ile i oti lo tuangani. O le fina ngalo Yesu. O i lato uma tali tonu ma whaatua tua mai a teia. E ui na oti, physically, a e ola pea lava. O le se senga nga o le oti. O le oti le angasala e oti ama oti ai. O maara tangata wale e se anganga toe fia sala mōpe toe fo i le atua. Our original, our creator. A le oti le tangata whaatua tua. E ui na oti, a e ola pea lava. Awa wata pene ke riso le no fuanga mo tātou. O tātou mo mai lea ni evangelia Ioanes es fulfa. Lea o walu e tā pena se no fuanga mo outou. Ai te tau ia te outou na tu umai ia o te alu. O te alu e tā pena se no fuanga. Awa i le whana rau tamā e tele le no fuanga. Tele mea eno no foi o tau. A uman tāpena, ona o toi fo i mai lea. He promised. A whaapela ata te whaatua tua ma tatu le tonu, i a fionga a lea tua, tu lei mai ufongo Yesu, le alo lea tua tātou ori whaola. E taun tātou tali tonu iai. O le mea tā ue ati oe mau, ole tali tonu. Believe and trust. Whātua tua i lena awina mai au, ma whātua tua mai a tia. Tali tonu la iu taia, e whātua tua, ma lātou trustinga, lea tua, iau vei. A o leo toi whaapopo a Yesu mai ia. Whātua tua i lena awina mai au, ma whātua tua mai i a tia. O lona winga,
Paul tātou mea, tātou tangata, whanau le atua le kalesia kerisiano, o le whātua tua mataritonu. To trust in God, trust also in me, says the Lord. O a mea tātou te anga i el soifonga nei, a o ngā whanau, ngā ruenga, o mātua i lato ngā ruenga, o nisio tātou o nofo whalema, tāpua i matatalo. Ia tātou te talo ma le whātua tua. Te talo ma le wha moe moe, o lo soifua le atua, o ia na te tali mai o tātou te talo. Ia, so soan mai le angango le atua, wha tamau ainga ina i tātou le na upu, maua i tātou le whātua tua ola, mofu i tātou le wha mawhana whananga mai le angango le atua, e wha mawhana whana i tātou, le tasi le isi, a wani pi tātou tangata o le isi whātua tua, a whaangoa kua i marua kua whaangoa kua ia, ne ai. O le whaanoa noa al kerisiano e ngata, wa i eilen whaamoe moe. Tātou whaanoa noa unu umesia, le sa pele i tātou. Ia e amu ia wholitina ia whaia, iwa se furu lima tausanga, oka. Amu ia o ia. Amu ia o ia, e whawhitai atua i whanau ma le tausinga ma ainga. Ia o tātou wā aie, tō telo tātou newa i taimi. Oti, whio maari liu tana vau. Ma ia ko kausae mai lea le suka. Kausae mai lea o le ngungu. Lei longa se me maua, e mamai ai. Ai sea, lea ngau fia ai mea ai pārangi. Mea wha furisa ka kua maa singo furisa, ia mai koe wha vela. Ar tau singa mātua tupulanga lea. Since 1926, o langa makua i de lele se kingo ko kongo, kingo ma musela ma tisi so mo le kingo, i mo le uru ma le miki, o le ia mo i mai a fau ma le sami. Ia o kako, ia. Le anga i mo wale ngungu ma le suka. Ia e so soani mai le angango le atua, pa fuoloa tau soifua ma le tātou wola, talo e foi le angango le tātou tina, e mau tino wai ao Yesu ma Maria, wai ao le tātou matai le langi le angango le tātou tina. Le angango taimi uma e atu alea sia singa, e sangi fia mai lavo ia, e tari lan komunio, tali mai a Yesu. Ia, talo mai foi o ia mo tātou, o le a umani, a o onga, o ani sasa, o ani otel tina, o le tātou whaau tātou, o le tātou whaarumanga namo, o le tātou savalinga le soifonga nei, wae, tātou te le mai loa soifonga nei, po whea tātou te uiai. Ia, mo ia o ia, kua whaiol tanu sauninga, ia o whapenan whaatasi mai nan whanau, ma ainga lua, wo mai masani whapele kalesia. Whamanuia le atua le suafol tamama le alo, ma le anganga pa ia. Ia vea fule ma tāpasa ma lo itau o tātou soifuanga. Au tātou savalia pele ala umele nei soifuanga. Ia vea pekeriso mo tātou malamalama. O tātou alii mo whaola o tātou o langa. Tātou whātua tua mwha moe moe ia te ia. O ia na te whamanuia, o ia na te lavea in pui pui tātou nei soifuanga. O
tātou o le ngalea I le ali. Le ali e whaafonga mai. We pray for Grandma who lived a life of generosity and dedication to God and her family. May she be welcomed with love and joy into the heavenly home of the Eternal Father. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. We pray for Grandma's family and friends that they may be given hope, peace and consolation. May we cherish the memories we have of her. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. We pray for the grandchildren and great-grandchildren of Grandma. May they be comforted in their grief and follow the example of faith and charity set by her. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. We pray for the church around the world and our parish community, also Father Michael Inderman and Father Soane Lolo, that they strive to do God's holy will. May they be guided by the Holy Spirit. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. We pray for the sick and suffering and for those who care for them, and for the lonely, that they all may be filled with courage and hope daily. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayers for your children. We ask you, Lord, to have mercy on the soul of your servants, our Mama, Paeaso, whom you called from this life to you. Strengthen us in faith, trust in your name. This we ask through Christ our Lord. Amen.
sacrifice at your hands for the praise and the glory of his name, for our good and for the good of all his church. Please stand. Look with favor, O Lord, on your servant, Paeaso, Taveuveu, for whom we offer you the sacrifice of praise, humbly entreating that reconciled with you through these devoted office, she may merit to rise again to life. Grant this through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. With us to God. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For it is at your summons that we come to birth, by your will that we are covered, and at your command that we return on account of sin, to that earth from which we came. And when you give the sign, we who have been redeemed by the death of your Son shall be raised up in the glory of his resurrection. And so, the company of the choirs of angels and saints, we sing the hymn of your praise, as without end we acclaim. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy therefore these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them and let the dew fall, so that they may become for us the body and the blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving you thanks, broke it, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." Ina o mai ana tawafutanga na tango fu iori. O toe watu ia tu ore whawhitai mara biinga. Tu watu nei puna na oso wane whape atu. I nā whutanga whia iai o tō uma ma whiu ma iai. O le ipule nei o lo toto. O le toto le whenga inga fōu wane whaawau. O le awhamani ina mo o tō ma tangata uma. Mo le whaamanga wina o le sao. Ia o tō whai o le sao wina. Whaamana tunga o au. The mystery of faith. And drink his cup, we proclaim your death, Lord Jesus, until you come.
Mātwhakai atu ia te oe no ea o i mātou, e tū i o ruma au au natu ia te oe. Ke soa soa mai ia mātou uma, o e o mautu whaanga i le tino, ma le tōtu ke riso. I le ia whātasta se mātou i mawhanga e tasi, e lea ngā papia. Remember, Lord, your church spread throughout the world. Bring her to the fullness of charity, together with Francis our Pope, Stephen and Michael our bishops, and all your clergy and your dear people. Remember, Lord, your servant, Paeaso, whom you have called from this world. Grant her, Lord, eternal life with you, with your Son, in a death like this. May she be one with him also in his resurrection. Remember also, Lord, our brothers and sisters who have died in the hope of the resurrection, and all our dear ones who have gone before us. Lord, welcome them all into the light of your face. Have mercy on us all who have come to worship you today, Lord. That we all, together with the Blessed Virgin Mary, the mother of your Son, Saint Joseph, her husband, the blessed apostles, Saint John, Saint Peter Chanel, and all the saints who have pleased you, Lord, throughout the ages, that we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Mercy
take away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. For the communion is only for the Catholic faith, also the Catholic Church, and but for others, that too, you know, yes, we are my yellow, and so when they all out there, my cross, Amen.
Ia tātou tālu. Please stand. Renewed by this life-giving sacrament, we pray, O Lord, that the soul of our sister and mother, Paeaso, Taveuveu, to whom you gave the part of your covenant, may be purified by the power of this mystery and rejoice without end in the peace of Christ, who lives and reigns forever and ever. Amen. Aole tuone ring sauninga pelia te tātou whamawai atu te tātou tina e ala toi whamanatu ora pisonga pere whai mai ei Paulo tātou sa papisoina whatasi ma keriso na marimu na toi tu i mautu whangai tātou mai i le ora e whamavau. Paeaso, Paea, Taveuveu, i le aso o pisonga, ta whatai nei oi vai, le ei oi kana ka fō, whanau le atua. Ia oe, mamaru le atua. Paeaso, Paea, Taveuveu, i le aso o pisonga safa, whaofinai oe o whaipai, o le whailonga loto mamā, o whanau le atua. Sa e tau awena nā loto mamā, e o invitai ia i kōpua ngā mali tau whaososonga lo ranga nei, e tai iane sa e mafuta pe le atua, whaeina oe le atua, whaofale ati oe i le māua whaolau. Paeaso, Paea, Taveuveu, aso o pisonga, na tutu ina e mōli, e whailongo kiriso e malamalama i o i laulangi. Sa e tau awe ngā malamalama, e whaiai oe, ma whituru pula e wha malamalama ai, whanau aina, e kāresia manu, e wha malamalama i ai ngā tō, e upo le atua. Sa e tau longo i atu ngā tō. Kari mai, amen, ma moe moe. Paeaso, Paea, Taveuveu, i le aso lopa pisonga, sa vei oe me whenga taulanga, whai taulanga o ngā tua le atua. Paea talia le atua whenga taulanga a pēru, wasa kuai me uma, ma le whaatua le atua, whaamua le atua, Amen. Just the last announcement. Please look for the color flag color yellow when we get there to the cemetery. So follow the yellow color and then ia whakasine ni mōtou. I runga ia ki tātou malawa le whamangia ma le atua o le o le mana uma, i sua whakamā ma le anu, ma le ana ia. O iru toi sauninga na tātou tina nei, na solo tātou le tutuma mau, lawa mau o ia. Ia tuai, whakamā.
Put some of the flowers in here so you don't have to put them on the car. Let's root at the tutu.